käinud, et olen esimest korda. Ja ma mõtlesin, et millest ma täna räägin. Hetkel ma olen arendustiimi juht TransferWise'is ja pidin rääkima TransferWise'ist. Aga ma mõtlesin, et ma alustan natuke ajast tagasi. Räägin natuke ja kõdemini. Lähen natukene ajast tagasi ja viimased 8 aastat ma juhtisin Skype'is serveripoolseid arendustiime. Ja õppetund sealt oli see, et me õppisime väga hästi kirjutama väga hästi skaleeruvaid servereid. Ja kõik teavad, kui suuremad mahud olid, et seal olid kümneid ja sadu miljonid kasutajaid. Viimastel süsteemidel oli 100 000 päringut sekundis. Kõik serverid jooksid mitmetel andmekeskustes ja kokkuvõttes, mis sellega juhtus, et sellega harjus ära. Mõnetan näiteks, et hetke, kui meil oli üks andmekeskus läks maha ja 7 miljonit kasutajat kolisid ühelt serverit üle teisele. Ja me vaatasime seda lihtsalt graafikutelt ja see tundus nagu täiesti igapäevane tavaline asi. Ja kokkuvõttes tekis harjumus, et tarkvara ainult niimoodi kirjutatakse, et keegi teine ei kirjutagi teistmoodi, et see on nagu ainuke viis, kuidas tarkvara kirjutada. Et mõnes mõttes nagu hellitas ära selline lähenemine, kuna see kogemus oli olemas. Et nüüd, kui ma olen olnud mõnda aega TransferWise'is, siis mu kogemus on täiesti vastupidine. Et kogu skaleeruvuse peale ei ole kunagi mõeldud, seda ei ole disainitud nii. Ja seda on, et meil on päris palju probleemi sellega. Ja see nagu näitab, et kui erinevad võivad olla lähenemised asjade üles ehitamisel. Ja üks oluline osa sellest on välja see, et ikkagi on väga oluline jagada teadmisi ja see on ka põhjus, miks TransferWise seda üritust toetab. Ja teine suur ülesanne, mis meil TransferWise ees on see, et esiteks tuleb süsteem ehitada skaleeruvaks, mis tähendab päris palju muudatusi, et see tehniline võlg on suhteliselt suur. Meil on ees väga huvitav aasta. Ja teine suur asi, mis käib selle paraleelselt selle kõrval, on puhtalt kasv, mis tegelikult suurendab seda probleemi. Kas keegi oskab öelda, mis on keskmine ettevõtte kasv aastas? Üldine keskmine. Inimestes käivad mille? Äri inimesed. Võtame äri näiteks. 10%. 10 juba väga hea, et keskmine on see kuskil 5-7% vahe. Ja miks ma seda küsisin on see, et TransferWise praegu kasvab 1000% aastas. Lihtsalt tuua seda võrdust, et mis probleeme me lahendame. Ühelt poolt on äri tohutu kasv, teiselt poolt on süsteemide tehniline võlg ja kõik need asjad tuleb lahendada. Ja kokkuvõttes see tähendab, et see järgmise aasta jooksul me peame kasvama arenduse poolelt 2-3 korda. Me räägime 20-30 inimesest vähemalt, keda on napi vaja. Ja ma arvan, et see on nagu oluline info ka kõigile siin viibijatele, et kui keegi saab olla osa globaalse uue äri väikse panga ülesehitamisest, siis praegu on hea võimalus. Mina omalt poolt olen tänulik, et Taaveti Kristo arendustiimi Eestis hoiavad. See on väga suur võimalus kõigile. See oligi mu jõud, mis ma nüüd tahtsin. Vähegi üks põnev mingi challenge, mis tuleb meile, kui te võitlete natuke tehnilisem mingi detail, mida saab rääkida. Jah, üks tehniline on siin, et ma ei tea, kui palju siin Java arendajad on ja Hibernatest jaladega. Aga põhimõtteliselt me kasutame ühte layerit, mis aitab teha andmebaasi päringuid. Ja seda on suhteliselt mõtlematult kasutatud, nii et päringute arv ühe veebipäringu kohta baasi poole on kümneteses osades kordades suurem. See on nagu konkreetne tehniline probleem, mis tuleb lahendada. Ehk siis igapäevaselt, kui on mõned päringud sekundist, siis ei mõelda sellise asja peal. Aga kohe, kui natuke rohkem kasutajad tuleb, siis see saab pudeli kaheks.
lisaks ka turvarihviks. On järgi küsimusi? Kuidas seda probleemis leevendada, et kas päringud käsitlevad, et siin toorendid või käsitlevad? Tõenäoliselt peab käsitsema kirjutama, vähemalt juuride osa. Sest noh, kui mõelda nagu sellist nullmudeli kohta, et alati ei ole nagu vaja kõiki anda, et seda saab optimeerida. See on kõrgi tähenda, et tuleks optimeerimisega alustada või uut projekti teha, et alati nagu seda arvata. TransferWise'iga, et siis see lähenemine oli täiesti õige, et algul tuleb nagu produkt turule saada ja ta saab ennast tõestama. Et selles suhtes lähenemine oli täiesti õige, aga lihtsalt nüüd on aeg nagu seda asjast leeduma. Aga kui te nii kiiresti kasvate, ei ma praegu mingit prototeku, kui sul on tõenus, siis ta ei see kinni kiinuta kuu pärast, kaadu pärast. Ma seda tõenäosust ei oska öelda, aga juba me näeme, et need probleemid hakkavad tulema. Eks siis kui me räägime selleks kasvus, siis iga 4 kuud tagant 2-kordistub maht. See on nagu päris oluline. Kui süsteem on nii algselt peale disainitud, siis tuleb palju ümber teha. Noh, samas on väga põnev ja hea ülesanne. Kas suures plaanis on teil plaanis jääda uus asja kõrvale ja jätkate vana asja nagu parendama või? Kas raamatud on kiirus ilmu? Jah, see on nagu hea küsimus, et üldine kogemus näitab, et paraleelselt niimoodi asjad tegemisega ei saa hakkama. Või noh, sellest ei tule midagi head välja, kuna alati on uusi asju, mida tuleb ehitada, lihtsalt uusi kreatuure lisada. Et ei saa ju kogu nagu arendus seisma panna, et lihtsalt olemasolevad probleemide lahendamisele kulutada kogu aega. Eks siis kui nagu vana produkt ja siis see uus ümberkirjutatud paraleelselt lähevad, siis uus ei jõua kunagi järgi. Eks siis vastus on see, et nad maailmasolevad muutma ja järgkeerus sinna poole mõlema. Kas te jääte jaama peale või plaanite muuta midagi? Hetkel me kasutame tegelikult Groovy ja Grails frameworki, mis jooksub siis Java virtuaalmasina peal. Et hetkel me jääme Java peale ja selle platformi peale. Mis puudutab tulevikku, siis suund on teenuse orienteeritud arhitektuuri poole ja siis tegelikult tekib avadust kasutada muid keeli, kui me näeme, et see on parimutud üles. Eks siis jääme teenest sõltud. Mis baasid? Hetkel on MySQL baas. Kui rohkem küsimus ei ole, siis ma annan ka väikse meene.